Rabbi Allah Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat ditolan saudara assalamualaikum hai kaum umat Nabi. Oh elo saja kini pikiri diri nah jangan menyasar di kemudian hari. Oi kuat rumah karano sandi kuat banso karano budi. Oi jomura rago diri tergantung kepada kajo budi. Mangkonyo Allah mautus nabi guna kaum tua menyamparonokan budi karano nang bahaya iyalah budi nan indah basojo basi sebab itu kami sampaikan pandangan ampia cuba tukiakan pandangan jauh cuba layangkan jangankan dalil nana kama jadi sandi la yadkhulu jannata katanya nabi kemudian illa husnul khuluqi. Oh indah kama suasarga katanya nabi kecuali orang nabaya budi. Oh kana dino di manu-manuangi kalau diindang di tepi-tepi zaman baradia masuk baganti lain dahulu lain pulau kini kok dulu budi nandian jual tinggi kini kopi tinan orang cari jawab ke dalam taibu hati sebab itu kami katakan pandangan jauh coba layangkan pandangan ampia coba tukiakan bau main ngom kiri jo kanan lo yang bacok lo nabalagakan name bapa dua lantiankan malang la nasib si jari tangan iyo juna ramanya iyo ju kata junjungan nasib agama dia kia zaman oh indah ubahnya idangan antara gak diselero itu nang kadimakan orang nama umat Islam nabak buyah di lautan walaupun banyak tapi berserakan kurang nabana kadisisiakan paham nasase kadipakawan jahiliyah kababalik dia kia zaman disiko kita uswatal umur nasib ayah mindak parindu atau bak kayu dimakan bubuk lah banyak yang daripada gua lah buruak manuang daripada baruak mamanuang karena dek buruak awak mamanuang dan makan tunjuk ya bani itu letak masuk ya bani itu nantak masuk bawa bapikir sambil dua sambil duduk
la udna la yanai ilallah oh ai Tuhanku oh Rabbi ya Muhammad itu oh ai Qurani terima kasih sabana de balia rasul oh ai kuliba ya Allah Allah di dalam nagari oh ai makama adina matikan diri kamu Allah di dalamku kulima la di dalam nadaku kulima la ilaha illallah ya ku ila nabi itu oh masuk sarugo oh jana ada selamat Allah dan nyonya wala bapulangka Allah selamat dalam melatu buang ditarimo oh tanah begitu pengajian di dalamku kulima di dalam ladaku lima ala ilaha illallah dalai wa ila sabala ditolasu kodaro dengarkanlah olehmu ola suatu Kurito dalai tapi la sabalu la dikamaju Kurito sabalun la kami sabu aku si ingat datala bila daulu ay maani di pintu hadirin la juhadira ala kapinon tolba asamo dalai kadang la jo kete ay tujo omodo ay gadang denan ina ay kadihin bauga ala nyo dengan ketelenan inai kadisago enamor ay sambut ala mela salam ala dari kami ba aduh dari si untuk nanyo sudah ala nasekara hang koda ilallah ana Allah la ilaha ya mula Allah la ilaha rasulullah ila Allah ya na Wasallam kaganti Halani ayam wala Allah Yola di dalam malam curano Oh ilallah Allah Ya na Ya na ya
ayam mulai Langsung keturunan ala deko ado ala danyo bolo ila Allah ya na Lai padanya ala danyo ma jangan aku ola mari ola mengaji sepetajo karano pengajian yang lapado gitu orang yang pentingnan sekali agama Islam agama kita suruh jotaga ada di dalamnya tinggal di kita menjalankan saja ampunkan kami ya bunda kandung kaki kota taruh dalam bapi tua bunda kota singgung jemaah samba di anju olah dari pangkalan luka dari bangkai lalu kau soal pengajian dia kami sambung sambung maka supaya nasantuan supaya balang juga supaya nak boleh supaya nak boleh padi sekarang wahai saudara kaji dan gadang oh carilah kaji dari sekarang oh hidup di dunia kita menumpang umpama si anak dagang di kampung akhirat kalau dibilang penyo kaki to ada bertemu sarugo tam tenan sana narako mamangga tola dan kanti Assalamu hidup di dunia ini Assalamu hidup di dunia ini tentukan pilihan saja dari kini ayat tau narako kaum panapi bukan kita mencari oh tapi tentukanlah saja dari kini tentukan jalan yo jalan dilalui rumah leka kita undi iyo pipataran inala dekan nado mengatokan tiada hulu iyo jadi pendapatan iyo tiada baguno satu dian tanpa basi tumpu ingo mencakam di tubuh ketinggalan oh tubuh aku tinggal aku tuh pasang kapai apa kopi doma ingo basi tumpu janganlah ragu nyawa
napasitungku Oh inggo mencakar ragu Ko iyo sarogo kakito tuju kamano jalanyo kekalalu Ibarat nyoroma di mano pintu dalam hadis Nabi mengaku Asarugo di bawah telapak kaki ibu Sinataanyo kunci alemu Oh wahai saudara kenalah untuk merana ibu tangguang tangguang Iyo ibu disabut si bunda kandung pola pikir di waktu mengandung Oh sakit tinggalnya barasa kudu Kumadaya kendala nyawa basabu balahan jantung Akapayo pangyay kaundua-undua Ya anak iyo disayang Adik anak kasih sayang bunda kalau dia bilang dek maneh lay talakang kasih sayang bunda lalajo kalau ditimbang jo ame jo pera pitila babilang jo langi jo bumi alun kasaimbang kaputuy nalay ayala di cancang Ay saudara pinonton basabo kaputuy nalay ayala di cancang Adalay waya da sabat odenan tola saudara ingin danyo kito dalay ito'y da santoso Oh salam ala iyo di dunia Oh salam ala dan di sarugo Oleh ta'ala iyo kapado Oleh ayala iyo jobundo Oh karano la iyo jo Allah Oleh baluna la iyo karido Balunda iyo nyorido Oleh ayala iyo jobundo Ay sabaluna rido Oleh ayah jobundo Abang ayala banala Yo ibadah kita Ola bisan jualan orang Oleh ka mano-mano Hormat laga kaibu Ola hormat la iyo kaibu Oy ko inna la iyo jo ado Olay Yurma la iyo kabapa Oba itu la iyo nyo Hai amalan dengan banyak Ola de kasih osio Ibarat lada manggale Iyo inda ala de balabo Kuku lada tamakan Iyo tunggu antigo Tagadai genyo badai Oh tagadai la iyo nyobadan Oh kadala na iyo naraku Sinan na iyo tampe nyo Oleh anala iyo durhako Oleh wahai
ada iyo sudaro sagalola iyo dursana kola ila iyo jo'i ka ibu iyo bapak iyo selamat di dunia ayo ke akhirat karena doa ibu bapak iyo sange mustajab panjang jalan delai sayang ke anak iyo indah maharokah tapi dek kita cukulah agak kewajiban lesan aku anak orang kamang jadi ada ibu bapak bukan haratu atau piti banyak kayo banalah diri awak Oto banyak debat sera-sera Oi basawanada Oi batumpa-tumpa jangan direndahkan Ibu jo bapak Amar kabar bani jangan diinjak Nabi nyo berang Delai Allah malana Alamnya itu la innaka salaman biar di dunia sampai ke akhirat aku nun di dalam menghadapi nada untuk menghadapi sekarang karena do keterangan di dalam riwayat di saat di saat hadapi nazar di hati ibunya pernah terusak jangan kalu dengan maju sahadat Allah dengan wakalu itu nak terbuka kepada ibunya maaf dipinta Olah di situ nyawa dengan kulima nyawa bagara barang kedelai kapal batula oleh kalau kita mulai berbakti ibu bapak ande babai aku di oleh Allah sayang Nabi memuji Sampu tak jadi yo diwes akarni oleh yang dia hidup di zaman Nabi Bila ina karnai yo batamu de jo nabi dengan lai bukanlah inarindu teraga ayo di dalam hati Ado denyo saba odalai ado bakarano dengan karena de mangasuh ibunya lau sia sanjo Kalau deba itu tapi yo nabi memuliakannya dengan lai adonan delasa dengan suatu lakutiko Siapa pesan denyo nabi kepada sabarnya andai deba tamu iyo lai atau deba su dengan lai wesa al-karni dengan layunan punyo namo Tolong disampaikan ionyo salam dari ambo dengan lai meminta dan doa dengan lai jangan sampai lupa doanya iyo sama doa ambo iyo
iyo karano denyotaan iyo kapado urang tuonyo Oh dengan lain memayalah di bumi orang biasa saja. iyo na di langit iyo sange harum denamonyo Oh dengan karanola dengan berbakti dengan kapado de ibunya. iyo dengan nisan Allah iyo syarat tujuh malaikatnya Oh dengan layola dibantang kaji oh de elok orang kuat kadado. tua orang tua iyo lay ado de mangato Iyola tanah yona la nasir elok analah halado. Dengan melah kaji tolong dirangku ada kadado yo soal si yuntong sudah iyo lay kabar itu pulo Iyo karano lanyo kita samu anak kasadonyo. iyo wajib berarti kepada orang tua Oh dengan kalau masih hidup oh cari keridaannya. Aladanya doa yo sujudlah di mukoyo Tapi kalau Allah lada mandingga oleh Allah mandiangko. Jalan iyo nilai pusaronyo Oh dengan minta adalah doa diampuni segala dosa. kewajiban iyo salah wana alam itu Oh adalah itu pengajian. baru Oh karena ala sipi nonton adonan tu banana muda. macam-macam modelekan ala desalero Oh delekan dayo dengan tu tentu pengajian taraso. lah kami abari yo lai sahaban tajaku Oh delekan tu dia nak muda kabairan maga asero. bari pulo agak sipit ala tu agaknya Oh nama alu malana suaro lalari kadalam tu modelnya. bele paca atau bunyi bele dielo Oh dengan kadi lekanya dua pasangan di kudu ati bonyo. ayo saja rota paso iyo nana dielo Oh adalah itu nan unta sudah. itu namonyo Oh mari dikandakan oh karyakan kita nananenen ala karyakan kami sekarang nangko. karena kami sama tukang lacurito Kapan barapi sesudah iko. elo Allah kita labasa mon den Ala kasuda pe dilawan bayi oh kaki dada pe dipalegakan kato. itu banan de lagi tuli basamu Oh iyo yang mulai wakatu subuhan nenen bamula pajar taranta iyo bamula pacar taranta elo la elo mengaji tubuhan nenen di dalam tubuh adonan tarang di dalam tubuh. tarang Oh iyo yang mulai wakatu Kagaliti asimatu hari oh kagaliti asimatu hari Kagaliti andesi matuari elo la mamandang nuranenenende dalamnya nur insan badiri oh la di dalam nura insan badiri Mulo dewa katu asa nende bamula sipanan kuni Mulo desi padaran tuni
Nyatu hilangkan tubuh kasa nenen dia di sini nama Arifah. Konyo hadi Di sini nama Arifah. Konyo hadi Iyo ya mulai waktu maghrib nenen dia mulai Sifat dan era Ona bamulo Sifat dan era Allah Ta'ala dipandang gaib Karim Muhammad Akhirnya Allah Gaib Muhammad Allah Iyo ya mulai waktu Isa Mulode Asifat Ona mulai Padanan kita Kita ma'rifat jangan labatukan nenen lawi baharullah akan disalam malawi baharullah akan disalam adalah yang layak di pulau Makawan nenen Mulode ke Pulau Babi ona banyo ke pulau babi yang mendela usah dicakap ujungnya sajon kita cari saja lagi itu cari mau di bali Allah swabatu Rao karao rao orang bawa cara orang Ninda alai basuatu Ambianan indah oba antara Ninda alai bahantaro Tuhan kati manjalo pati lapatil nyolape Kamu aro Pati nyolape Kamu aro Dalam tubuh ada batin dalam batin ada rasio ialah